Abuwar lamba bengor baiththá onottú hoó foribó, insán de tolla. One háibo, añí one to háibo no. One zodi insán ottu háiwanor maze forok óilde yián, háiwan hoó de íba neutral táke, insán hoó de íba neutral tái no fare. One hoó de añí abuwar lamba no hoiyum, bengor baiththá no hoiyum. No, it is not your responsibility. You must decide the right or wrong. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Toi cúkuriya, onora aziya e zorobane kurbani gorí ore aiccé de yíanolla bóli ore. Dusra nombor or maze beca beci or maze murubbi ókkol boi táikke, hás gorí añár ustad, añár dhákottu ebbe dhuwar loi bazi boi táikke maccáb, ibá new arrival, añárar beggúne ibár nam óilde Mastor Muhammod Corif, maincé Mastor MBN hoiyóre sine. Toi zibár contribution loiyóre aziya iyót foijjonto aigiyé, toi añár torfóttun onora beggúnore yián aros, añár maccábolla beggúne dua goríban, toi maccábore ekká beggúne hóbor gorí rakíban. Toi aziyar mojlisor maze, foila cúrur maze beggúnottu kúci lage eran hoór, olekin añáttu kúci no lage. Kiyólla kúci no lage hoilé, aziya añárar híro ókkol ín zodi Arkanor zominor maze añára raáil loi táki faittám, añárattú uggúa uggúa dhaktor, uggúa uggúa injiniyar, uggúa uggúa pailot bointo de. Aijja e fuain ín, e híro ókkol ín beggún rifuji kemfor maze añára fekka fekka roiyí. Añárar zomin añárattú loi félai de tolla añára aziya edún biliyon biliyon fuain ókkol. Fura duniyair maze añárar fuain zendilla, aró biliyon biliyon fuain ókkol asé. Tará duniyair maze hoddúr foijjonto improve óiye, añára honnót táki goi. Toi yiánor zoriya kúci lager thík asé, olekin kúcir fúañti fúañti ocánti beci dhoóñr. Olekin ocánti lagileyó Islamor maze mana de tolla, Allah Kuranor maze hoó de, "لا تقنطوا من رحمة الله." Ó musolman ókkol, tuáñra Allar rahámotottú naummait no óiyo, Allar rahámotottú naummait ówa hoó de yián Islamor maze háram. Yián musolmanolla jayes nái. Etolla Allar rahámotoré borosa gorí ocánti lagileyó kúci zahér gorá foré. Ekkán óilde yián. Dusra nomboror maze, aziya onora iyór maze aiccó boiccó, onoráre añára gondu báiyo de tolla bóli appreciation gorídde no. Onora aziya 10 class pass óiye de tolla bóli ore appreciation gorídde no. Cis yián clear buzá foribó. Añára onoráre appreciate gorón, recognition don, zendilla title or maze asé recognition and appreciation ceremony. Añára onora ekkán system ottu aiccó de. One ze ene Rohingya koumottún aziya 70 bosór fán ham goróiya beci asé. Ham no goródde honikka nái. Fura duniyair maze Rohingya koumor ettún ham goróiya honikka nái. Olekin hame success kán óiyen hoilé, e ham ziín asé iín beggún under the system or maze no de tolla. Onora ziín iyór maze boiccó, onora óilde ekkán systemor under e óiyore, examination board or under e óiyore system ottu aiccó de tolla, añárattú onoráre appreciate gorón, recognition gorón, as a representative body, UCR or responsibility. Etolla onoráre aziya añárattú recognition diya foribó, appreciate gora foribó. Ek, yián óilde. Dusra nombor, añárar community r ber hálot onora beggúne zano. Onora Rohingya koumor not only future, but also the present. Onorattú mata foribó. Ziba Rohingya koumor bútore hoó, youth are the future of the community. No. Youth are the present of the community. Onora óilde ki? Rohingya koumor present. Bana future no. Future hoi boi no táikko. Onor future olla intezar gorar maze onor hayat furai zaiboi. Etolla yián golot giya yián ore no rakíban, onora not only future but also the present. Yián mone raikko. Yar baade zai, onora aziya community r maze fonná fora furaiye de no onorattún. Onorattú fonná fora cúru óiye de. Yián hoi faro né onora? Fonná fora cúru óiye de. Fonná bana class ot uçí fora no foribó. Alhamdulillah, añára refugee óileyo, añárattú edún opportunity camp or maze asé, fottí zone nizor personal skill develop óibolla, nizore nize torokki óibolla, gorí fare de endilla ere ki ókkol asé, environment ókkol asé, inor maze contribution diba. Maincé hoó de Rohingya hotár maze ekkán hotá hoó de, monot tákile bóle sónor no lage. Hotá buzó né hotá yián? Certificate or dorhar nái. Skillful uggwá manúic bono. Skill in honnó modot faiba de, yíñot yíñot zaiyóre sisinore observe gorí lo. Yar bade mumikká onora incállah Rohingya koumore azad gorí faribá. Arekkán hotá, añárar koumor hálot onora añára beggúne zani, añára onorattú responsibility de community ibáre rebuild goríbolla. I am right? Óine? Onora honikka mani noloiba de asé né jinis yiánore? Community ibáre rebuild goríbolla responsibility har? UNHCR or bolla? IOM or bolla? Kulasamagar bolla? No. Har responsibility? Onorar responsibility. Responsibility yiánore mumikká develop goríbolla onottú añáttu responsibility lowa foribó. Hotá buzá giyé né ze? E uggwá community re zodi rebuild gora fore, hokkán cizor dorhar. Ek lombor ot uggwá community re zodi rebuild